Hola amigos, ¿cómo están? Bienvenidos nuevamente ahora a la nueva cocina de Antonio, como ustedes podrán ver. Quisiera agradecerles porque el video anterior tuvo bastantes reproducciones. Eso me anima a seguir preparándoles nuevas recetas. Aquí les voy a mostrar ahora cómo se prepara una deliciosa milanesa de pollo. Estos son los ingredientes. Está la miga de pan, el huevo y la propia pechuga de pollo. Comencemos con la receta. Lo primero que hacemos es tomar la pechuga, colocarla directamente en el huevo. Luego la sacamos ya que esté jugosita y la bañamos en la miga de pan. Un buen rato hasta que quede totalmente llena de miga. Se lleva a la sartén. A dorarse, se dijo. La propia pechuga de pollo va a quedar como se espera, una tremenda milanesa. Sí señor, no saben la delicia que les espera. Ahora esperamos, pasa un tiempecito para luego voltearlas. Miren cómo queda de lado y lado. Vamos con las demás pechugas y hacemos el mismo proceso. El huevo, la miga de pan, se baña con la miga de pan para que quede bien crocante. Se va sacando. La llevamos a un recipiente con una gran servilleta para escurrirla hasta terminar todo lo que tengamos aquí. Al final la bordamos con cilantro, perejil o lo que quieran. Bueno amigos, y este es el resultado final. Así quedan las deliciosas milanesas de pollo. Miren qué delicia, fácil de preparar, con pocos ingredientes y deliciosas al paladar. Amigos, si te gustó este video, recuerda regalarme un like y suscribirte a mi canal para que así obtengas más recetas y más delicias en la cocina de Antonio. Nos vemos con más recetas, ¿oyeron?